Npua teb, nej saib saib npua teb. No tias txoob ntxhib npaum nkaus txoob npua teb no ces no koj tsis pom. Maiv Puv, no yog Maiv Puv. Maiv Puv tej zaum ze 250 phoom na Maiv Puv. Nws cov uas plaub txoob nws xob tuaj mus ces ntev kiag li ib tug ntiv tes kiag na. Maiv Puv muab Maiv Puv lub nkuaj khawb, cov pob zeb luaj taub hau los nws tsis khev, nws xam maj dawj, nws xam maj dawj ua nws pob zeb tawm zaws na. Txoob npua teb no, npua nyeg tsis muaj cov txoob no. Thaum nws npau taws thiab nws chim tuaj nws xob cov plaub tib sawv tsees mus nkaus cov koob tsawg. Puv, hais hais na, Puv xwb kiag kiag. Puv nej ib tug hluas nraug na, yog nej muaj cov npua teb, yog taw na hais, Puv ready ua ib tug mami na, Puv ready ua me nyuam na Puv. Tab sis wb tsis muaj taw li ces wb thiaj tsis. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv los update txog tus me nyuam npua teb thaum uas nej me aiv kuv thaij thaij rau nej saib ntawd. Es kuv yawm yij nkawd de tau los muab tis npe hu ua Maiv Puv no. Tam sim no loj kawg nkaus li lawm na, nws loj los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab mloog lus kawg nkaus. Kuv yawm yij nkawd tseem yug, nkawd tsis tau muab tua noj na. Tus no yog tus me nyuam npua teb. Nej rov qab mus saib kuv cov video ces nej yuav pom hais tias nws me me aiv uas nws taug taug kev nrog kuv yawm yij mus ub mus no na. Tam sim no loj npaum li no lawm. 250 phoom no Puv ze ze, tej zaum poob los poob tsis ntau, ho yog tias tsis poob los koj pom nws cov txoob no, nws hnov kiag tej yam nws ntshai los nws ceeb xwb ces nws xob kiag. Poob los poob tsis ntau, yog tsis poob ces yeej 250 ntawd Puv. Puv ib leeg Puv xam maj dawj cov pob zeb no, cov pob zeb no. Thaum wb lub nkuaj rau Puv no tiaj tiaj xwb, tsis muaj tej nyuag qhov, tsis muaj tej nyuag qhov ntoo. Pov Puv lub dab dej es Puv muab tshom ua nws khwb tas Puv. Puv yom, Puv nyiam kom yus khawb behind Puv lub pob ntseg ib yam aub. Koj khawb behind Puv lub pob ntseg no Puv nyiam tas tas, khawb Puv tav. Puv, Puv, Puv muaj, kuv tias Puv tsis muaj kaus no tab sis Puv muaj, tag kis no kuv muab Puv cov kaus ntxi saib xwb. Tib co kaus ntse tsawv, hnub i kuv muab dib Puv noj, Puv ib nyuag tom deb zog teb kuv tus ntiv tes luaj khaub hlab. Kuj tsis to thiab tab sis loo qhov nws tom raug kuv tus rau tes xwb ces mob ntsim hlua. Mas muab Puv cov kaus hniav ntxi saib ntuj ntse li ntse. Cov npua teb luaj nkaus Puv no ces yog tias npua teb qus ces nyob tom hav zoov ces koj txav tsis ti, koj txiav ti thaum twg ces plab hlaub ntuag tag. Tus luaj li Puv no koj tsis txhob phov siav kiag. Tseem npua teb na. Kuv muaj ib tug phooj ywg los yog kwv, hu ua kwv Kos no xeem Yaj nyob teb chaws Nplog. Tsis ntev tas los no lawv mus tua tau ib tug zoo kiag Puv. Ces kuv yeej paub tias sab teb chaws Nplog sab Los Tsuas no lawv yeej muaj cov npua teb thooj thooj puv no, liab tsis tseb txho hauv qab plab, taub hau txho dub tsis tsawv li puv tes taw dub na. Tus kws ko lawv tua tau no mas yuav luag loj puv xwb, puv ib nyuag loj zog tus lawv tua lab no. Tus lawv tua lab no tej zaum li 5 cheej, qhov ntau tej zaum 6 cheej. Ho puv ces kuv hais ncaj qha tias puv ces tsis muaj kiag 6 cheej, mus ze ze mus rau 7 na. Rau puv ntawm puv lub qhov tso no loj thiab dav heev, los rau saum nraub qaum. Plaub mas xob los xob los xwb. Ua cas tus qaib pem xam maj tsem li aub thiab. Tsis muaj dib puv, wb cov dib tuag tas, koj tas xwb, koj tsis tau dib noj, lam noj pob kws, twb yog koj cov favorite.